Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorir onora báin beggín bála asó. Alhamdulillah, añíyo bála así. Aijja eggúa onorar muntu video loiyóre házir óigiyí. E video mazé saiyum de basic English grammar in Rohingya. Tóile grammar sebot. Goto video mazé añára saiyí de báiyain lesson number 1, grammar. Tóile ehón saiyum de añára grammar number, sorry, lesson number 2, grammar. Goto sebot mazé añára sailam de grammar is the structural foundation of our ability to express ourselves. Eddur foijjonto saiyí no. Grammar hoóde híyan ekkán bóle añárar banawotor endilla zahér gora, nizoré nize zahér gora ekkán kabiliyotir banawotor foundation, ar endilla ekkán gujja asá asé, buniyadi. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile ehón saiyum de añára ei yián tulóti saiyum. In grammar, tóile grammar or mazé a part of speech is a linguistic category of words. In English, there are eight parts of speech. Hoito saá de ki, ehón hoite in grammar, grammar or mazé a part of speech is a linguistic category of words. Añára sob somoi mani hontú tulto saiyum, hén hoite gile, an ze hono ekkán English or word or sentence or mani tulto saiyum de, entú cécot tulóti. Beci issá de asé entún aiyé, hom issá de asé entú aiyé, English or mani. Tóile yiántu tuliyum de ki of words, lofz ókkolor. Ekkán hotár hissá, ekkán hotár hissá óilde lofz ókkolor kisim, endilla báca loiyóre ekkán báca loi taalukot goijjá. Hotá yián hoito saádde. A part of speech mani óilde ki hotár hissá, ekkán hotár hissá. Grammar or mazé bóle ekkán hotár hissá hoóde yián ki hén hoite gile linguistic, linguistic mani ki language loiyóre taalukot goijjá, hén hoito saádde, báca loi taalukot goijjá. Endilla category mani óilde kisim, of words mani lofz ókkolor kisim, ekkán hotár hissá óilde yián language loi taalukot goijjá. Acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade hoóde in English there are eight parts of speech. English or mazé asé de anctowán hotár hissá. Híin óilde such as, zendilla niki ekóttu lóti anctowán foijjonto. Number 1 or mazé hoóde noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. Tóile e anctowán hotár hissá iín óilde English or mazé. Tóile sai, foila cúrur mazé noun hoóde yíane ki goré? A noun functions as a subject or object of a verb and can be modified by an adjective. Ekkán noun hoóde yíane, ekkán noun e ki gorí fare hoilé, as a subject or object of a verb, uggúa verb or object ar noóito gile subject ekkán hísafe ham gorí fare. Function mani ham gorón. Tóile ekkán name bóle ham gorí fare de ki hoito gile uggúa verb or object ar noóito gile subject hísafe endilla ham gorí fare. Yar baade hoóde can be modified by an adjective. Ekkán adjective loiyóre bóle noun hoóde yíanore háñza za, tóile háñzai fare. Acá gorí onora buzí faijjó, zendilla niki eçé nisottú diya giyé. Example, Jomil. Lion. Table. Freedom. Endilla aró asé bout. Aró bout asé. Tóile e ina. Duniyar mazé zedún nam asé, e nam ókkol iínoré bóle ki loiyóre gorá za hoitó gile, iíne ham goré dé ekkán subject hísafe ham goré, ar noóito gile object hísafe ham goré. Kiyór? Eggúa bafór, eggúa bafór subject ar noóito gile ekkán object hísafe ham goré. Aró híine ki gorí fare hoitó gile, can be modified by an adjective. Adjective loiyóre bóle iínoré háñza za. Tóile e noun iína. Duniyar mazé zedún noun asé hédun, eçé honó kessú hédun di nofarir onoráre, etc. Etc r maáni óilde aró asé héndilla. Tóile uggúa example banai dahái. We want freedom of Zendilla niki onora example ibá sailé buzí zaigói faribá. Tóile we want freedom of Arakan. Añárattún Arkan azadi sai añára, añára Arkanor azadi sai. Tóile yián buzí faijjó buli acá gorír. Aijja sebot óilde eddúr. Onora báiyain video ibáre cúndor gorí saibá, no buzó de óito gile bar bar saibá, saiyóre de asé onorar kessú mainor mazé knowledge aibó buli añí acá gorír. Aijjar video óilde eddúr, ibá óilde Basic English Grammar part number 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.